نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Alhamdulillah, nou kontigne nou explikasion lor lanfer, seki nou bizin kone konsernan sa kreatir la. Nou explikasion azordi e semenn prosenn, inshallah, se linplikasion iman dan lanfer. Kan nou pe dir nou krwar dan lanfer, sa ena bann inplikasion. Nou pa kapav dir nou krwar dan lanfer, apre kouma dir nou pe krwaz lebra, nou pe get dan figir. Si nou krwar dan lanfer, ena bann inplikasion. Nimero 1, nou bizin pans sa kiksoz la. Nou pa kapav, nou pe viv lor later, nou bliye lanfer. Se enn erer. A sak fwa nou bizin pans lanfer. Nimero 2, nou bizin devlop dan nou leker lafreyer pou lanfer. Nou krwar dan lanfer, nou bizin per lanfer. Nimero 3, nou bizin sers proteksion avek Allah kont lanfer. Nou res dir, "O Allah, protez mwa kont lanfer. O Allah, protez mwa kont lanfer." E nimero 4, nou fer nou zefor pou sov nou depi lanfer. Nou pa dir, "Lanfer se enn danze, O Allah, protez mwa kont lanfer," apre nou pran semin ki pou amenn ver lanfer. Non, nou bizin fer zefor pou ki demin nou pa trouv nou plas dan lanfer. Alor, inshallah, azordi nou pou koz premie, deziem pwin. Pans lanfer, gagn lafreyer pou lanfer. O twa mizilman, to bizin pans lanfer, o twa mizilman, to bizin ena lafreyer lanfer dan to leker. E sak dimoun li bizin koz sa avek limem, ki antan ki mizilman, mo pa kapav pe viv lor sa later la, mo pans kiksoz ki halal, mo pans kiksoz ki haram, sipa foutbol, oubien bann kiksoz ki pa konsern mwa. Mo res fer sa bann kalite zikr la, kanta lanfer, mo pa pe panse ditou. Sa se enn erer. E koumsa mem, nou bizin ena lafreyer lanfer dan nou leker. Allah inn ordonn nou pou per lanfer. Allah inn ordonn nou pou per lanfer. Alor, nou pran enn par enn. Pans lanfer. Pans lanfer, anverite, se, kan nou pe pans lanfer, nou pe pans konsernan noumem. Parski lanfer, li reprezant enn pli gran danze pou nou. Kan nou pe dir, "O twa mizilman, pans lanfer," nou pa pe dir pans enn kiksoz ki, kouma dir, li pa konsern twa. Pans kiksoz ki reprezant enn pli gran danze pou twa. Pans kiksoz ki pena enn plas pli terifian ki sa. Sa se lanfer. Alor, kouma dir, fode pa nou panse, kan nou pe pans lanfer, kan nou pe rann enn servis lanfer, nou pe pans li. Non. Kan nou pe pans lanfer, nou pe gagn nou traka. Nou pe gagn nou traka. Alor, enn mizilman, li bizin pans lanfer, parski kan li pe pans lanfer, li pe gagn so traka. E pans lanfer, se nou esey imazinn li dan nou limazinasion. Nou esey, kouma dir, trouv li, temwagn li dan nou limazinasion. Selwi ki li esey temwagn lanfer dan so limazinasion, par lord Allah, sa pou ena lefe lor li. Kifer? Parski selwi ki'nn trouv lanfer reelman, sa finn ena lefe lor li. Sa finn ena lefe lor li. Nimero 1, Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li'nn trouv lanfer. Kan Leprofet inn trouv lanfer, eski sa finn ena lefe lor li? Wi, sa finn ena lefe lor li. Alor, o twa mizilman, esey trouv lanfer. Esey trouv lanfer dan to limazinasion. Pans lanfer, se esey trouv li dan to limazinasion. Nou pa pou kapav imazinn lanfer exakteman kouma li ete. Sa se lemond de rev. Me esey, kouma dir, enn tipe de lwin, pans lanfer, se esey trouv li dan to limazinasion, sa pou ena lefe lor twa. Anas radiyallahu anhu, li dir, ثم قال: والذي نفس محمد بيده، لو رأيتم ما رأيت لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا. Leprofet finn dir, serman lor Allah, selwi ki mo lavi, lavi de Muhammad, selwi ki mo lavi, lavi de Muhammad dan so lame, si zot ti trouv seki mo finn trouve, si zot ti trouv seki mo finn trouve, zot ti pou riye tigit, zot ti pou plere boukou. Leprofet inn trouv enn kiksoz, sa finn ena lefe lor li. Ki lefe? Leprofet inn arete riye, exsepte enn tigit. E Leprofet finn koumans plere. Li finn vinn enn dimoun ki larm koule depi so lizie fasilman. Kifer? Parski li trouv enn kiksoz. Bann sahaba dir, "Ya Rasoulallah, wa ma ra'ayta ya Rasoulallah, ya Rasoulallah, ki ou'nn trouve koumsa? Ki sa finn ena sa lefe la lor ou, ki ou'nn vinn enn dimoun, ou riy tigit, ou plere boukou?" Leprofet dir, "Qal, ra'aytul jannata wan nar." Leprofet dir, "Mo'nn trouv jannat, mo'nn trouv lanfer. Allah Taala finn fer mwa trouv jannat. Allah finn fer mwa trouv lanfer. Kan mo'nn trouv jannat, kan mo'nn trouv lanfer, sa finn ena lefe lor mwa. Azordi, mwa enn dimoun ki riy tigit." Donk, si vremem nou krwar dan lanfer, nou pa kapav krwar dan lanfer, nou zis riye, riye, riye lor sa later la. Enn dimoun ki krwar dan lanfer, li sipoze riy tigit. Si nou pa ankor vinn sa dimoun ki pe riy tigit la, omwin nou fer zefor vinn enn dimoun ki inn aret riy boukou. Si vremem nou krwar dan lanfer, nou ti bizin vinn enn dimoun ki plere boukou. Nou pa pe kapav vinn enn dimoun ki plere boukou par krint, par lafreyer pou lanfer. Omwin, koste, esey koz avek Allah subhanahu wa ta'ala, demann Allah Taala proteksion kont lanfer e esey, kouma dir, vers larm avek Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, reaksion, kan Leprofet finn trouv lanfer, reaksion ki sa finn ena lor li. Nimero 2, Jibril alayhis salam. Jibril finn trouv lanfer. Kan Allah Taala finn kre jannat, li'nn kre lanfer. Li'nn dir, "Oh, Jibril, al get jannat e seki mo'nn prepare ladan." Jibril inn ale. Kan li dir, "Ya Allah, seki to'nn prepare, ninport kisannla pou tann konsernan sa, zot pou rant ladan." Signifikasion hadith la. Answit, Allah Taala finn ordonn pou anserkle jannat avek bann difikilte. Leprofet, li redir Jibril, "Re al get jannat." Kan sa fwa la Jibril pe al get jannat, li trouv ki inn anserkle avek bann dezir, bann pasion. Li retourn kot Allah, li dir, "Oh Allah, mo per, personn pa pou resi rant dan jannat." Li dir sa, bann dimoun, olie fer sakrifis pou rant dan jannat, zot pou swiv zot dezir, zot pasion, sa pou elwagn zot depi jannat. Hadith la, li kontigne, "Qal, idhhab ila an-nar, fanzur ilayha wa ila ma a'dadtu li ahliha fiha." Allah answit dir Jibril, "O Jibril, al get lanfer, al get li e seki mo'nn prepare ladan pou so bann abitan." Vedir de kiksoz al gete. Al get lanfer la limem, li enn kiksoz ki inn fer pou gete, al get li, e al get pinision ki ena ladan. Al get pinision ki ena ladan. "Fanazara ilayha, fa idha hiya yarkabu ba'duha ba'dan." Jibril vinn kot lanfer. Kan li get lanfer, li trouv, kouma dir, enn dife pe mont lor lot dife. Enn dife pe mont lor lot dife. "Faraja'a ilayhi faqal, wa izzatika la yasma'u biha ahadun fayadkhuluha." Jibril retourn kot Allah, li dir, "Ya Allah, pena personn ki pou tann parle de jannat e answit li pou rant ladan." Enn dimoun tann parle jannat, pena personn ki pou tann parle de lanfer e answit li pou rant ladan. Enn dimoun inn kone ki vedir lanfer, li'nn tann konsernan lanfer, li rant ladan, inposib. Sa se reaksion Jibril kan li'nn trouv lanfer. Li'nn trouv kouma enn dife pe mont lor lot dife, oubien enn dife pe manz lot dife. Get reaksion ki sa finn ena lor li, li dir, "Ya Allah, personn pa pou rod rant dan enn plas parey. Personn pa pou rod rant dan enn plas parey." Hadith la kontigne. Allah Taala finn anserkle lanfer avek bann pasion. Jannat finn et antoure avek bann difikilte. Allah Taala inn anserkle lanfer avek bann pasion, avek bann dezir. Kan sa fwa la, Jibril li re al gete, li dir, "Ya Allah, mo trouv ki tou dimoun pou rant ladan. Tou dimoun pou rant ladan." Vedir, vwala bien tigit dimoun ki pou sape. Kouma? Par swiv zot pasion, olie fer zefor pou sov zot kont lanfer. Donk sa se reaksion Leprofet, reaksion Jibril alayhis salam. Trwaziem, Mikail. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, Anas radiyallahu anhu dir ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam qala li Jibril. Enn fwa, Leprofet finn dir a Jibril, "Ma li lam ara Mikaila dahikan qat." Leprofet pe dir a Jibril, ki ariv mwa ki ninport kan mo'nn trouv Mikail, zame mo'nn trouv li riye. Dir Leprofet, plizier fwa li'nn trouv Mikail. Me ninport kan li'nn trouv Mikail alayhi salam, li'nn trouv ki se enn figir pena riye lor sa figir la. Alor Leprofet pe demann Jibril, kifer Mikail koumsa? Kifer Mikail koumsa? Qal, "Ma dahika Mikail mundhu khuliqatin nar." Jibril, li dir, "Ya Rasulallah, ya Rasulallah, apartir ki Allah finn kre lanfer, Mikail inn aret riye." Mikail inn aret riye. Pourtan, lanfer pa reprezant enn danze pou Mikail. Me kan li'nn get sa kreatir la, ki ete lanfer, li'nn gete, get lefe ki sa finn ena lor li. Get lefe ki sa finn ena lor li. Donk, sa montre nou, bann frer e bann ser, ki nou bizin fer zefor, pans lanfer avan al dormi, oubien kan nou pe asize, nou tousel, pans enn tipe lanfer. Par lord Allah subhanahu wa ta'ala, sa pou ena lefe. Sa finn ena lefe lor Leprofet, sa finn ena lefe lor Jibril, sa finn ena lefe lor Mikail, alayhimus salam. Kan zot trouve reelman, nou pa pou trouv lanfer reelman, me omwin, esey trouv li dan nou limazinasion, oubien pans li, inshallah, sa pou ena lefe. E kan dan hadith, nou trouv Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li finn ansegn nou pou pans lanfer. E bann sahaba radiyallahu anhum, zot osi, zot met lanfaz lor la. Raporte par Bakr ibn Abdillah al-Muzani, li dir, "Anna Aba Musa khataba an-nas bil Basra, fa dhakara fi khutbatihi an-nar." Li dir ki Abu Musa radiyallahu anhu, dan Basra, li'nn fer khoutba, e dan so khoutba, li'nn koz konsernan lanfer. Li'nn koz konsernan lanfer. Li pe rapel bann dimoun konsernan lanfer. Fabaka. E dan so khoutba, kan Abu Musa pe koz konsernan lanfer, li'nn koumans plere. Hatta saqatat dumu'uhu ala minbar. Ziska ki so larm inn koumans koul lor minbar. Sitan plere li'nn plere, sa larm la inn koule, kouma dir pa enn tigit, me li'nn tonbe ziska ki li'nn tonb lor minbar. Wa baka an-nas yawma'idhin buka'an shadida. E bann dimoun ki dan masjid, zot osi ki, kan zot ekout sa khoutba la, zot tou inn koumans plere, kouma dir, enn gran plere. Ki sa, kouma dir, dimoun finn res rapel sa zour la. Abu Musa radiyallahu anhu ti fer enn khoutba dan Basra. Li'nn koz konsernan lanfer, li'nn averti kont lanfer. Ki kan dimoun finn tann sa khoutba la, Abu Musa radiyallahu anhu, limem li, kan li pe koz konsernan lanfer, li'nn plere. E bann dimoun finn plere. Koumsa, li mansione ki Omar ibn Abdul Khattab, li'nn dir, "Akthiru dhikra an-nar." Pans lanfer boukou. Pans lanfer boukou. Pa foutbol ki nou bizin panse. Pa bann kiksoz initil ki nou bizin panse. Pans kiksoz ki li reprezant enn danze pou nou. Li mansione ki Omar pe dir, "Akthiru dhikra an-nar." Pans lanfer boukou, "fa inna harraha shadid, wa qa'raha ba'id, wa inna maqami'aha hadid." Parski kifer bizin pans lanfer boukou? Parski so saler li dir, so profonder li lwin, li fon, e so bann matrak an feray. Vedir, se enn plas kot so saler li dir, enn saler pa pou kapav tini, enn trou, enn fason parle pa kone kot li al termine, e enn plas kot pou gagn bate, bate avek dibwa, non, pou gagn bate avek feray. Allah Taala protez nou. Li raporte, Malik ibn Dinar, bann salaf dir, "Law wajadtu a'wanan lafarraqtuhum yunaduna fi sa'iri dunya kulliha, ayyuhan nas, an-nar, an-nar." Li dir, si mo ti gagn bann dimoun pou ed mwa, mo ti pou dispers bann dimoun dan lemond an antie, mo ti pou fann dimoun partou. Fason parle, wi, lor sak kwin sime, mo ti pou met enn dimoun pou ki li kriye, "Ya ayyuhan nas, an-nar, an-nar, o bann dimoun, lanfer, lanfer, pans lanfer, pans lanfer." Donk, nou trouv ki, kouma bann salaf, rahimahumullah, zot ti pe trouv ki, zot ti konsider sa kiksoz la enn kiksoz plis ki inportan pou ki nou viv kouma enn bon mizilman lor sa later la, pans lanfer. Enn dimoun ki pans lanfer, bann frer, pou ena sanzman lor li, pou ena sanzman dan li. Li pa pou viv so lavi, kouma dir, enn dezobeisan kan li pe pans lanfer. Dan sa moman ki, kouma dir, li pe al avoy so lame, li pans lanfer, otomatikman lame la pou ramase. Dan moman kot, kouma dir, li pe al fer kiksoz, kouma li pans lanfer, otomatikman li pou rekile. Koumsa Ibn Rajab li dir, وقال أبو الجوزاء: لو وليت من أمر الناس شيئا لاتخذت منارا على الطريق وأقمت عليها رجالا ينادون في الناس: النار، النار. Li mansione ki Abul Jawza finn dir, si mo vinn enn gouverner pou bann dimoun, mo pou met bann bord lor sime, on va dire bann plas kot reprezant bann oter, ki dimoun mont lao, lor sime, e ki mo ti pou dir bann la, mo met bann zom laba, bann la ti pou res kriye a sak fwa, "O bann dimoun, lanfer, o bann dimoun, lanfer." Donk sa se nou premie explikasion. O twa mizilman, pans lanfer. Oubien nou koz avek noumem, ki nou pans lanfer, ki nou pans lanfer. Pa viv lor sa later la, to'nn bliye lanfer. Pa viv lor sa later la, pans travay, biznes, kouma pou gagn kas. Malgre ki li halal pou gagn kas pou travay, me kouma nou kapav pe asize, pe dormi, nou pe res koz larzan, nou pe koz konsernan biznes, nou pe koz konsernan piknik, nou pe koz konsernan kanpe, nou pe koz tou, tou plan travers dan nou latet, nou pa pe pans lanfer, alor li pa pou bon. Li pa pou bon, koumsamem, si pa nou pe pans an term letid akademik pou nou, pou nou zanfan, reisit de nou zanfan, dan so travay, dan so letid, li inportan, me nou pa kapav viv antan ki mizilman, nou bliye lanfer. Deziem explikasion, o twa mizilman, si to krwar dan lanfer, pans lanfer. O twa mizilman, si to krwar dan lanfer, per lanfer, per lanfer. Kouma nou kapav pa per lanfer? Kouma nou kapav viv lor sa later la, pena lafreyer lanfer dan nou leker, dan dounia, bann frer, dan dounia? Dimoun plore si, kouma dir, li trouv li anfas de enn, nou dir enn dimoun, par exanp, inn kondane. Pe dir li, to'nn kondane dan lakour, pe dir to'nn kondane pou prizon, se pa avi. Sa plere ki li kapav plere la. Pourtan, li pou al dan laprizon, li pou abitie laba, li pou met dialog laba, li pou badine laba, li pou ena kamarad laba. Dan prizon, li pou viv normal. Dimoun pe viv dan prizon, zot pa pe mor dan prizon. Me kan li'nn tann sa santans la, get sa kalite lefe ki sa finn ena la. Alor, o twa mizilman, nou pa kapav pe viv lor later koumsi lanfer pa reprezant enn danze pou nou, non. Per lanfer, per lanfer. Si nou per lanfer, sa pou ena enn lefe. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, فأنذرتكم نارا تلظى. Allah dir, mo finn averti zot kont enn dife ki pe flanbe. Mo pe averti zot kont enn dife ki pe flanbe, لا يصلاها إلا الأشقى. Personn pa pou brile ladan, exsepte bann malere. Alor, dan sa ayat la, nou trouv Allah pe menas nou par lanfer. فأنذرتكم نارا تلظى. Mo pe averti zot, mo pe menas zot par enn dife ki pe flanbe. Donk, si Leprofet, si Allah pe dir, o twa insan, mo pe averti twa kont enn lanfer, nou kapav, kouma dir, viv lor sa later la, nou pa pe pans lanfer, nou pena lafreyer pou lanfer. Li pa posib si vremem nou ena iman. Allah, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li osi, dan so bann explikasion, dan so bann khoutba, li ti pe averti kont lanfer. Li ti pe fer dimoun, li ti pe menas bann dimoun, fer atansion lanfer, li reprezant enn danze. Raporte par Simak ibn Harb, li dir, سمعت النعمان بن بشير يخطب يقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يخطب. Enn Simak, li dir, mo'nn tann An-Nu'man ibn Bashir, enn sahabi, li pe fer khoutba. Dan so khoutba, li dir, mo'nn tann Leprofet pe fer khoutba. An-Nu'man ibn Bashir pe fer khoutba, li pe raport khoutba Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Ki Leprofet pe dir dan so khoutba? يقول: أنذرتكم النار، أنذرتكم النار، حتى لو أن رجلا كان بالسوق لسمعه من مقامي هذا. An-Nu'man dir, Leprofet dan so khoutba, li ti pe dir, mo pe averti zot kont lanfer, mo pe averti zot kont lanfer. E An-Nu'man dir ki Leprofet sa, avek sa ton ki li'nn dir sa parol la, sa lanfaz ki li'nn mete lor la, kouma sa fason ki li'nn elev so lavwa avek sa parol la, li dir, si enn dimoun dan bazar la, kot, si enn dimoun dan bazar la, e mwa mo la, li ti pou tann parol Leprofet depi isi ziska dan bazar. Depi isi, kot An-Nu'man pe fer khoutba, ziska dan bazar, kot An-Nu'man pe fer khoutba. Vedir, Leprofet so lavwa ti for, sorti dan masjid, inn al dan bazar. Sorti dan masjid, inn al dan bazar, ki Leprofet pe dir? أنذرتكم النار، أنذرتكم النار. Mo pe averti zot kont lanfer, mo pe averti zot kont lanfer. E hadith la, li kontigne dir, قال: حتى وقعت خميصة كانت على عاتقه عند رجليه. Leprofet, sa kalite lanfaz pe met lor la, mo pe averti zot kont lanfer. An-Nu'man dir, ziska ki so vetman inn sap lor so zepol, inn tom kot so lipie. Ziska ki so vetman, vedir latwal ki pe kouver so lekor par lao, inn sap depi lor so zepol, inn tom kot so lipie. Sa pe montre nou kantite Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe koz konsernan sa avek tout sinserite, ki vremem se enn danze, ki kan li pe koz konsernan sa, limem li so linz finn sap depi so zepol, finn tonbe. Nou bizin per lanfer. Allah finn menas nou, Leprofet finn menas nou. E osi parski Allah finn ordonn nou pou per lanfer. Allah finn ordonn nou pou per lanfer. Pa ekout bann bidati, bann soufi. Zot dir, nou pa interese avek Jannat, nou napa per lanfer, nou, nou interese ek Allah. Sa se bann ki'nn pran sime lanfer. Allah Taala protez nou. Kouma nou kapav viv lor sa later la, nou pa interese avek Jannah, kan Allah finn, dan Quran, dan Hadith, finn fer nou gagn lanvi pou gagn Jannat. Li'nn demann nou pou demann li Jannat. E koumsamem, kouma nou kapav viv lor sa later la, nou pa pe per lanfer, Allah inn dir nou per lanfer. Dan Quran, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, قل الله أعبد مخلصا له ديني فاعبدوا ما شئتم من دونه. Dir, mo ador Allah avek tout sinserite. Zot ador seki zot pe adore apar li, me zot pa pou ador Allah. Zot pe refiz ador Allah, ador seki zot pe adore. قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة. Me dir bann la, bann perdan, bann vre perdan, se bann ki pou perdi zot mem e zot pou perdi zot fami zour Qiyama. Zot pou perdi zot mem, vedir enn zwisans zot napa pou ena dan axirat, zot pou perdi zot fami, li pe soufer, li pe soufer, li pa pou gagn pou trouv, kouma dir, akote li figir so mama, oubien so papa, so frer, so madam, so zanfan, non. Sa konpagni la osi, li pou et prive de sa, li pou perdi, vedir, li pou res tousel. Apar pinision ki li pe gagne dan lanfer, so lekor pe sibir sa bann pinision la, koumsamem, kouma dir, kote moralman osi, li pou et pini, li pou trouv, kouma dir, li pa pou gagn personn akote li ki kapav, kouma, konsol li, oubien kan li pou get li, li kapav gagn konsolasion. Lerla Allah Taala kontign dir, "Ala dhalika huwa al-khusranul mubin." Ebien, se samem pli gran lapert. Samem al-khusranul mubin, enn lapert evidan, enn lapert o kler, sa ki apel lapert. Pa masjid inn met twa deor, oubien dimoun fer boufon avek twa, oubien bann kamarad pran plezir avek twa, oubien dimoun met tou kalite tit avek twa, sa se pa lapert sa. Lapert, se demin kan to pe debout dan tribinal Allah, to trouv ki to pe kondane pou lanfer. Lerla, kamwad pa pou ed twa, pa pou kapav sav twa, li pou enn sitiasion difisil. Allah Taala dir, "Lahum min fawqihim dhulalun minan nari wa min tahtihim dhulal." Sa bann ki pe rant dan lanfer la, lao zot, zot pou gagn zot kouvertir an dife, e anba zot, zot pou gagn zot, kouma dir, bann matla an dife, e bann kouvertir an dife. Lanfer li deza dife. Kan dimoun pe rant dan lanfer, "Min fawqihim dhulalun minan nar wa min tahtihim dhulal." Pou ena kouma enn kouvertir dife lao li, enn kouvertir dife anba li. "Dhalika yukhawwifu Allahu bihi ibadah." Allah Taala dir, se par sa ki Allah pe fer so bann serviter gagn per. Allah pe fer so bann serviter gagn per par dir, get lanfer, ki apel lanfer, ki pou gagne dan lanfer. "Ya ibadi fattaqun." Allah dir, o mo bann serviter, gagn takwa pou mwa. O mo bann serviter, gagn takwa pou mwa. Donk, kan nou get sa ayat la, Allah Taala pe dir, bann abitan lanfer, zot pou dan lanfer, zot pou ena enn kouvertir lanfer par lao, zot pou ena enn kouvertir dife par lao, zot pou ena enn kouvertir dife par anba. Allah Taala dir, mo pe fer zot gagn per, o mo bann serviter, gagn takwa pou mwa. Allah pe fer nou gagn per par lanfer. Allah pe fer nou gagn per par lanfer. Lot plas dan Koran, Allah Taala dir, "Wattaqun nar allati u'iddat lil kafirin." Per lanfer ki finn et prepare pou bann kafir. Allah Taala pe ordonn nou pou gagn per. Per lanfer. Nou pa kapav, nou pe viv lor later, nou pena lafreyer lanfer dan nou leker. E si ena lafreyer lanfer dan nou leker, nou pa pou viv sa vi ki nou pe viv la. Neglizans, badinaz, dan legarman, opoz laverite, dan pese. Nou pa pou amenn sa kalite lavi la. Enn dimoun ki per lanfer, zame li pou opoz laverite, zame li pou vinn enn dimoun ki pe fer neglizans dan so din, li pou fer zefor pou pratik so din pli bien ki li kapav. E anmemtan, Allah Taala kan pe dir nou per lanfer, li dir, "U'iddat lil kafirin", inn prepare pou kafir sa. Vedir twa, to pa sipoze al laba. Per sa plas la, enn plas ki inn rezerve, inn prepare pou sa bann malpropte la, napa al dan sa plas la. Allah Taala lot plas dir, "Fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara u'iddat lil kafirin." Per lanfer ki so, vedir seki pou servi pou gard sa dife la alime, pou gard so dife alime, ki kiksoz ki pou gard dife, ki pou nouri dife lanfer, an-nas wal hijara, dimoun, vedir lapo dimoun. Lanfer pou manz lapo la, li pou manz lapo la, lapo la pou repouse. Alor, lanfer, so dife pou res vivan oumem, e koumsamem bann ros, u'iddat lil kafirin, inn prepare pou kafir. Alor isi osi, Allah Taala pe dir, per lanfer. Lot plas dan Koran, Allah Taala dir, "Wa idh qulna laka inna rabbaka ahata bin nas. Wa ma ja'alna ar-ru'ya allati araynaka illa fitnatan lin-nasi wash-shajarata al-mal'unata fil Qur'an wa nukhawwifuhum, wa nukhawwifuhum fama yaziduhum illa tughyanan kabira." Wa idh qulna laka, rapel kan nou ti dir twa, "Inna rabbaka ahata bin nas." To Rab finn anserkle bann dimoun, personn pa sorti andeor kontrol Allah. "Wa ma ja'alna ar-ru'ya allati araynaka", sa vizion ki nou'nn montre twa la, a lokazion de Mi'raj, seki to'nn trouve a lokazion de Mi'raj, nou pa'nn fer twa trouv sa, illa fitnatan linnas, exsepte kom enn tes pou bann dimoun. Allah Taala dir o Profet, nou'nn fer twa trouv bann kiksoz a lokazion de Mi'raj. Kan to pe rakont dimoun seki to'nn trouve, sa vinn enn tes, ena pe demanti, ena pe amenn iman. Vizion le Profet a lokazion de Mi'raj, Allah Taala finn dekret sa kom enn kiete? Kom enn tes. Allah Taala dir sa vizion la, seki nou'nn montre twa a lokazion de Mi'raj, kan to pe rakont sa dimoun, se enn tes pou bann dimoun. Wash-shajarata al-mal'ounata fil Qur'an. Enn lot tes, se sa pie modi ki mansione dan Qur'an. Enn pie modi. Dan Qur'an, inn koz konsernan enn pie. Enn pie ki modi. Kan inn koz konsernan sa pie la, ena dimoun pe fer boufon, ki sa pie la sa? Bann kafir, parey kouma zot demanti Mi'raj, zot pe demanti kiete? Zot pe demanti enn pie ki mansione dan Qur'an. Allah Taala dir, "Wa nukhawwifuhum", nou pe fer zot gagn per. Nou pe fer zot gagn per, "fama yaziduhum illa tughyanan kabira", me sa pa pe ogmant nanye pou bann la, exsepte enn gran rebelion. Donk, Allah Taala inn fer mansion dan Qur'an enn pie ki apel li ash-shajarat al-mal'ouna, enn pie modi, seki nou apel zakkoum. Kouma li pou vini dan lexplikasion. Kan bann koufar inn tann konsernan sa pie la, kouma zot pe gagn riye, zot pe demanti, sete enn tes depi Allah. E Allah Taala dir, "Wa nukhawwifuhum", nou pe fer zot gagn per, nou. Nou'nn fer mansion de sa pie la, pou dimoun gagn per. Alor, Allah Taala pe oule ki nou gagn per pou lanfer. Sa se ayat Qur'an, dan hadith, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li'nn ordonn nou pou per lanfer. Raporte par Adi ibn Hatim, li dir, ذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم النار فأعرض وأشاح ثم قال: اتقوا النار. Enn fwa, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li'nn fer mansion de lanfer. Li'nn vir so figir. Li finn montre ki li pe gagn per. Answit, lerla li redir, per lanfer. ثم أعرض وأشاح حتى ظننا كأنما ينظر إليها. Le Profet inn revir so figir. E pe trouv kouma so figir pe gagn per. E Adi pe dir, ziska ki, ek sa figir le Profet la, nou pe panse, koumadir le Profet pe trouv lanfer. ثم قال, le Profet revir ver nou, li dir, اتقوا النار, per lanfer, ولو بشق تمرة, mem par donn sadaqa lamwatie tam. Sov twa. E vini lexplikasion, inplikasion krwar dan lanfer, se fer zefor pou sov twa depi lanfer, mem par lamwatie tam. E li redir, فمن لم يجد فبكلمة طيبة. Selwi ki pena lamwatie tam pou fer sadaqa, koz bon koze ar dimoun. Sov twa depi lanfer. Alor isi nou trouv, get le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li'nn tourn so figir, ena enn lafreyer lor so figir, e li pe dir bann dimoun, اتقوا النار, per lanfer, per lanfer, per lanfer. Alor, si koumsa le Profet sallallahu alayhi wa sallam pe met lanfaz lor la, o twa mizilman, per lanfer, kouma nou kapav viv lor sa later la, nou? Nou pa pe pans lanfer, nou pa pe trouv lanfer kom enn danze. E koumsa mem, seki pou ed nou, oubien seki montre nou ki nou bizin per lanfer, seki dapre hadith, sakenn parmi nou ena enn plas pou li, deza inn fini prepare so plas rezerve dan lanfer. Sakenn parmi nou, nou ena enn plas dan lanfer ki pe atann nou. Kouma nou kapav pe viv lor sa later la? Nou pe viv san okenn traka, avek neglizans, dan haram, dan dezobeisans Allah, dan legarman, dan opoz laverite. E ki le Profet pe dir, sak insan ena enn plas pou li, deza so plas rezerve dan lanfer. Le Profet dir, ما منكم من أحد إلا له منزلان. Pena personn parmi zot exsepte ki li ena de plas. منزل في الجنة ومنزل في النار. Enn plas dan Jannat, enn plas dan lanfer. Sak dimoun ki Allah inn kre, inn kre de plas. Enn plas pou li dan Jannat, enn plas pou li dan lanfer. فإذا مات فدخل النار, si enn dimoun mor, li rant dan lanfer, vedir li rant dan so plas ki ete dan lanfer, vedir li perdi so plas dan Jannat. Leprofet dir, kan enn dimoun mor, li rant dan lanfer, ورث أهل الجنة منزله. Bann ki dan Jannat, zot erit so plas, zot gagn plas la. Zot gagn plas la. Donk, sa hadith la pe montre nou ki sak enn dimoun ena enn plas pou li. Deza so plas dan lanfer. Deza so plas dan lanfer. Si nou fer bon, nou pou esape, lezot pou rant ladan. Nou pou gagn plas dan Jannat. Me si nou pa'nn fer bon, nou pe rant dan lanfer, nou plas pe atann nou laba, ki Allah Taala li protez nou. Donk, se pa, o bann frer, o bann frer, o noumem, o noumem, per lanfer, ki Allah Taala li ed nou pou ki nou amenn nou lavi dan enn fason ki nou pe protez nou kont lanfer. Seki montre nou ankor kifer nou bizin per lanfer, seki fasilman enn dimoun tom dan lanfer. Fasilman enn dimoun tom dan lanfer. Hadith ki nou site taler la, Jibril alayhis salam, kan li get lanfer pou lapremier fwa, li dir, "O Allah, personn pa pou rant ladan. Sa plas la, enn dimoun tann lanfer, li pou rant ladan, personn." Kan deziem kout, Allah Taala fer Jibril al get lanfer, kan li trouv kouma lanfer finn anserkle avek shahawat, avek bann dezir, bann pasion, bann zwisans dunya, li dir, "Allah, kouma dir, kisannla ki pou esape?" Par sa, nou konpran ki enn dimoun fasilman li rant, li tom dan lanfer, li tante, li glise, li tom dan enn pese. Kan li tom dan sa pese la, li gagn degou pou limem, li gagn onte pou retourn ver laport masjid. Li koumans anpire dan haram, li mor, li mor kom enn dezobeisan, ena mem mor kom murtad. Zot renons Lislam, kifer enn pese. Enn pese. Par exanp, enn dimoun, enn musalli. Sink fwa namaz. Al tann dir lor Facebook, sipa lot, lot, ay la, klip, lot, pa kone mwa. Li enn dimoun ki dan zina. Li enn dimoun ki dan zina. Sink fwa namaz li fer avek nou. Nou trouv nouvel inn fane li dan zina. Sa dimoun la, li pa pou vinn fer namaz li. Li pou gagn onte pou vinn fer namaz. Samem so erer la. Samem so erer la. Zina la, li grav li, li malprop li. Me pa vinn masjid, samem pli grav. Kouma li pa vinn namaz, aret vinn masjid, so iman afebli. Li koumans gagn, kan nou vinn masjid, nou pou koze, nou pou ekout enn khoutba, nou pou ekout enn leson, li enn kiksoz ki ena lefe lor nou. Me kan dimoun fer pese, li gagn onte, li res dan so lakaz, li ranferm li, finalman, din koumans anleve, li koumans gagn degou pou limem. Kan li koumans gagn degou pou limem, sipa li koumans fime, li koumans dan ladrog, li al amenn sipa kalite lavi. E pa kone kouma li kapav al mor. Alor, fer atansion, bann frer. Nou tou, nou tou, pa frer, frer, nou pe dir, nou pe koz ar noumem. Nou pa kapav kone enn mesaz rant dan to portab. Enn mesaz, sa kapav fer amenn ou ziska dan lanfer. Akoz sa, mo konsey tou bann frer, tou bann ser, ou portab, les li enn portab, ou ena madam, ou ena zanfan, ou madam ena akse a ou portab, ou zanfan ena akse a ou portab. Pa vinn enn dimoun ki ou portab personn pa touse. Sa, portab, bann frer, pena mo pou dekrir, pena mo pou dekrir. Vedir, pena enn pese pli malprop ki nou lespri kapav imazine, exsepte ki atraver sa portab la ou kapav tom ladan. Alor, lanfer, nou bizin per lanfer. Nou pa kapav kone enn kout, ki enn pese enn dimoun fer, li kapav amenn ver lanfer. Oubien dimoun, par exanp, la, nou enn jamaat, nou fer namaz. Enn zour, pou enn akoz zafer ouver lafnet, ferm lafnet, alim lalimier, alim aircon, sa enn diskite ek lot la, la. Lavwa inn leve. E kan inn leve, sa enn la inn menase. Lot la inn menase. Sipa enn avoy lame, inn resi tire. Diskision la ti ena de Maghrib. Korek? Esha, li pa vinn fer namaz isi. Li fer so lakaz. Fajar, li dir, "Mo pa al masjid la, mwa." Li fer lakaz. Zohar, Asar, travay, li, lot landime Maghrib. Li dir, "Mo pa al laba, mo al fer namaz dan masjid Bidati do. Mo al fer namaz dan masjid Bidati." Apartir sa zour la, li vinn enn musalli masjid Bidati. Ou pe krwar difisil rant dan lanfer? Enn diskision ant de frer, enn dimoun kit masjid ki lor sunna, li al frekant masjid Bidati, so garson vinn Bidati. Pa zistwar mo pe koz ar ou, kiksoz ki nou viv, nou temwagne. Kouma dimoun kapav fer neglizans, zanfan pouri, bann frer. Zanfan pouri kan nou fer neglizans dan din Allah. Pa fer sa erer la. Pa fer sa erer. Pa, dan tou lepok, li ti difisil. Dan nou lepok, li boukou pli difisil ankor. Elve enn zanfan, grandi enn garson, ou krwar fasil sa? Li pa fasil. Li pa fasil. Li difisil. Nou bizin ed Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, kone bann frer, ki dapre hadith, enn dimoun enn kout, li kapav rant dan lanfer. Alor, kan fasilman enn dimoun kapav tom dan lanfer, kouma nou kapav pe viv lor later, kouma dir, nou pa pe per sa kiksoz la? Leprofet dir, "Hujibatin naru bish-shahawat wa hujibatil jannatu bil makarih." Allah finn vwal lanfer par bann pasion, li finn vwal jannat par bann difikilte. Alor, pasion, dezir, plezir, zwisans, be, enn fason parle, nou tou sa. Be, sa kiksoz la, samem ki amenn ver lanfer. E dan hadith, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, touzour pou donn nou, pou fer nou resanti ki enn kout, enn dimoun kapav trouv so plas dan lanfer, Leprofet dir, "Al-jannatu aqrabu ila ahadikum min shiraki na'li, wan-naru mithlu dhalik." Jannah, li pli pre avek zot ki lase so soulie. Jannat, li la, la, li kot to lipie la, kot to lase soulie. Li kot twa la. Leprofet dir, Jannat, li la, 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 la. Otan pre avek twa. Wan-naru mithlu dhalik. Lanfer osi, li pre koumsamem avek twa. Vedir, fasil rant dan Jannat. Fer bon aksion, li rant dan Jannat. E koumsamem, fasil to rant dan lanfer. Fasil to tom dan lanfer. Pran prekosion. Dan hadith, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam donn nou enn lexanp. Dakhalat imra'atun an-nar fi hirra. Leprofet dir enn madam pou rant dan lanfer. Li rant dan lanfer akoz enn sat. Akoz enn sat. Rabatatha, falam tut'imha, walam tada'ha ta'kul min khashashil ard. Li'nn atas sat la, li pa'nn donn li manze, li pa'nn les li al manze, ziska sat la inn mor. Sa aksion la pe amenn li ver lanfer. Enn dimoun kapav dir, touy enn sat. Pourtan, touy enn sat finn amenn li dan lanfer. Koumsa, atansion, nou pe fer bann aksion. Nou pe dir, sa ti zwenn la, oubien sa ti chat la, oubien, atansion, seki nou bizin kone, bann frer, Allah protez nou, nou tou, li inportan nou rapel noumem, parski nou bizin sa bann rapel la. Nou bizin sa bann rapel la. Si nou pa fer bann rapel parey, nou iman kapav, on va dir, afebli. Iman, li monte, li bese, li. Iman, li monte, li bese, li pa res intak. Alor, si nou tom dan enn sertenn pese, pese li diminie iman. Kouma ou tom dan enn pese, kouma dir, ena enn trou dan ou, kouma dir, dan ou resipian iman, iman la koumans perdi la, li. Enn pese, ou iman pe perdi parski ena enn trou. E si ou pa bous sa la, iman la pou ale mem, pou ale. Si ou pe ranpli enn kote, anmemtan ena trou, alhamdulillah, li pa pou devide. Li pa pou devide, pou ena perdision, me anmemtan ou pe ranpli, vedir, ou pe ekout koze, ou pe fer namaz, me anmemtan ou pe fer pese, ou pe perdi ou iman ou, iman la pe perdi li. me anmemtan, kouma dir, ou pe ranpli li osi. Me si enn dimoun, li tom dan pese, li koumans fer neglizans, inn aret leson, inn aret kozri, inn aret lot, alor kone ki li pou enn danze. E koumsamem, lanfer, li enn kiksoz pou nou per. Kan nou get bann salaf rahimahumullah, zot ti bann dimoun ki ti pe viv ek lafreyer pou lanfer. Raporte par Al-Ala ibn Muhammad, li dir, دخلت على عطاء السليمي وقد غشي عليه. Mo'nn rant kot Ata ibn Salimi. Moman ki mo'nn rant kot li, li ti san konesans. Mo'nn rant kot li, li'nn tom san konesans. فقلت لامرأته أم جعفر ما شأن عطاء؟ Mo'nn demann so madam, ki'nn ariv li, li'nn tom san konesans. قالت سجرت جارتنا التنور فنظر إليها فخر مغشيا عليه. So madam dir, nou vwazinn inn alim four. Kan sa dife la inn flanbe dan four kot mo vwazinn, kan li'nn get sa dife la, li'nn tom san konesans. Kan li'nn get sa dife la, li'nn tom san, kifer? Parski kan li'nn get dife, li'nn pans lanfer. Sa lafreyer ki sa finn, li ena pou lanfer, alor li pa'nn kapav, sa finn ena sa lefe la lor li. Yahya ibn Muaz Ar-Razi, li dir, مسكين ابن آدم لو خاف النار كما يخاف الفقر دخل الجنة. Li dir, pov zanfan Adam, nou tou rant ladan, nou tou. Li dir, pov zanfan Adam, si zanfan Adam ti per lanfer kouma li per lapovrete, li pa ti pou rant dan lanfer, li ti pou rant dan jannat. Nou tou, pena personn parmi nou, kouma dir, li pe trouv lapovrete pe vini, we, pe kraz lebra, li pa pe kas latet. An zeneral, nou per lapovrete. Nou, kouma dir, deboule, nou debrouye, nou, kouma dir, fer kiksoz pou nou kapav sirviv e nou kontigne viv kouma nou pe viv. Alor li dir, o zanfan Adam, sa kantite to per povrete la, sa kantite to per povrete dan dunya, eski to'nn realize ki vedir lanfer? Si to ti per lanfer kouma to per lapovrete, si selman to ti per lanfer kouma to per lapovrete. Koumsa, li raporte par Malik ibn Dinar, li raporte ki li'nn dir, قالت المرأة التي نزل عليها عامر بن عبد قيس: ما للناس ينامون ولا تنام؟ Alor, Amir ibn Abd Qais, li'nn arete an semin e li'nn pas lanwit. E enn madam laba, li'nn demann li, "Me tou dimoun pe dormi, ou pa dormi ou? Tou dimoun dormi, ou pa dormi?" قال: إن جهنم لا تدعني أن أنام. Li dir, "Lanfer pa pe les mwa dormi." Lanfer pa pe les mwa dormi, vedir, kan li pe pans lanfer, li pa pe gagn somey. Koumsa, li raporte par Mousa ibn Masoud, li dir, كنا إذا جلسنا إلى الثور كأن النار قد أحاطت بنا لما نرى من خوفه وزجعه للموت. Li dir, kan nou ti pe asiz kot Sufyan al-Thawri, sete koumsi lanfer inn anserkle nou. Kan nou asiz dan so majlis, kan nou asiz an konpagni de Sufyan, se koumsi lanfer lamem la. Koumsi lanfer inn anserkle nou, sitan li ti enn dimoun ki ti pe viv ek lafreyer, e li ti ena, li ti pe per lamor, li ti pe per lamor. Donk, get Sufyan al-Thawri e get so majlis. E sa, se bann frer, enn bann diferans ki ena ant ad-da'watu salafiya e da'wa bann ikhwan, bann kabose. Bannla zot da'wa, se met dialog, fer gagn riye e badinaz. Tandis ki bann oulama, zot da'wa se pou ki nou vinn enn meyer mizilman, nou prepar nou pou axirat, nou prepar nou pou lamor, nou prepar nou pou kabar, e nou ena lafreyer lanfer dan nou leker. Koumsamem, li raporte ki Ali ibn Zayd finn dir, ما رأيت رجلين كأن النار لم تخلق إلا لهما مثل الحسن وعمر بن عبد العزيز. Li dir, mo pa'nn trouv de dimoun, mo pa'nn trouv de dimoun koumsa, koumsi lanfer pa finn et kree exsepte pou zot de, kouma Al-Hasan al-Basri e Omar ibn Abdul Aziz. Li dir, sa de dimoun la, kan mo get zot, zot ti pe viv ek lafreyer lanfer, Kouma dir, lanfer la, enn danze zis pou zot. Al-Hasan al-Basri, Omar ibn Abdul Aziz, kan ou get li, kouma dir, lanfer pa enn danze pou personn exsepte pou li. E azordi, kouma dir, nou lekontrer. Kan nou tann lanfer, kouma dir, sa pe konsern lezot, li pa konsern nou. Non, nou bizin gagn traka lanfer noumem nou. E Al-Hasan al-Basri, li dir, "والله ما صدق عبد بالنار إلا ضاقت عليه الأرض بما رحبت." Serman lor Allah, pena enn serviter ki krwar dan lanfer, exsepte ki sa later la, malgre so grander, li pou vinn etrwa pou li. Savedir sa later la vinn tipti pou li, enn later sere. Li pa pou kapav viv lor sa later la, kouma dir, zwisans, amizman. Li dir, "وإن المنافق لو كانت النار خلف هذا الحائط لم يصدق بها حتى يتهجم عليها." Li dir, enn mu'min, li kan li pe viv lor later, kouma dir, li santi sa later la, enn sere, enn plas etrwa, kouma dir, lanfer pa pe les li zwir so lavi lor later. Sa se enn mu'min. Li dir, kanta enn munafik, munafik, si lanfer par deryer miray la mem la, li pa pe kas latet, li pa pou krwar ladan, tan ki, kouma dir, li pa pou bizin, tan ki li pa rant ladan avek enn figir mosad, kouma dir, enn figir ki pe regrete. Alor, sa se diferans ant enn mu'min ek enn munafik. Nou pa kapav, nou, kouma dir, zordi, sa deskripsion munafik la, li pe aplik lor nou. Nou pe viv, koze, riye, badine, neglizans dan din, neglizans lor neglizans, neglizans lor neglizans, bann frer. Si salat Fajr, yer ti 5h25, zordi li vinn 5h30. Ena dimoun, li'nn fini dir limem, be, mo pou vinn 5h30, 5h31. Pourtan, yer, kan ti 5h25, li vinn 26, li pou li rat premie rakat, 27. Ena dimoun neglizans, neglizans. Kan nou pou arete ek neglizans? Kan nou pou fer zefor pou vinn enn meyer mizilman? E sirtou nou, bann salafi, nou konn tre bien, nou pena vinn meyer mizilman si namaz mem ena trou, pa gagn drwa ena trou dan namaz. Neglizans dan salat, mankman dan salat, sa li inakseptab sa. Li inakseptab. Alor, ki nou fer zefor pou nou diminie dan bann neglizans e nou fer zefor pou ki Allah Taala li protez nou. E lot pwin ankor, dernie pwin, ki fer nou pa kapav viv lor sa later la, exsepte avek lafreyer lanfer dan nou leker, se kouma nou dir dan bann explikasion ki'nn fini, ena zis de plas, swa Jannat, swa lanfer. Selwi ki, kouma li, li pa'nn gagn plas dan Jannat, kouma li pa'nn tann so nom parmi bann ki pe et apele dan Jannat, vedir li'nn fini kone li tase dan lanfer. Alor, se sa enn tipe pou azordi, inshallah, semenn prosenn, vedir inn res nou pou koz, enn mizilman, li bizin res demann Allah Taala proteksion kont lanfer, e deziem, enn mizilman, li bizin res fer zefor, tou seki li kapav pou proteze kont lanfer. Inshallah, semenn prosenn. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. لا حول ولا قوة.